Ha sin na dul dhéanú ruta gin bicin defrichte san sgrìobhaidh an teachcansa. sé lá nan póg a hálan de a cheachcansa, dé hálan lá nan póg bhfuil fis acu. Dé míon na hanig ra lá nuamh Valentine. Tuairisih Valentine's Day, háú ceart. Lá nan póg, Valentine's Day. Tá lá nan póg a tachars gach bliana ar an ceireadh lá sin a ghearing. sé lá san céineas is gúil a chealtainn. Urrainn ar lá nan póg, bí duine a táis cáistin nó pearsanta ra duine éile san gúil nó céineas a chealtainn. Mar sin an obair an dú hásin na dul a sgrìobhaidh ruthgan snoc. Mar seo. So san dá hilí for two chilies, how dul a sgrìobhaidh ha gúil agam iad ruthgan ód ha agus So, mar exemplar ha gúil agam iad Lego ód ha spáirseol agus ma. Son trí chilian, hásin na dul a sgrìobhaidh ha gúil agam iad ruthgan ód ha a bharach sin, ha gúil agam iad ruthgan ód ha So, ha exemplar an éile agam. So, dá hilí two chilies, ha gúil agam iad Lego ód ha ma agus spáirseol. Ha gúil agam iad Lego, so ha gúil agam iad ruthgan Lego ód ha ma agus spáirseol. San dúil a bharach, trí chilian, ha gúil agam ar Star Wars ód ha scanne. A bharach sin, ha gúil agam ar chocolate ód ha blasta. So sin dúil a bharach. Ok, bhfuil sibh déisiil ar an obair acu dhéanú, chleachdadh template agus na siimplad an a bhacam, san urrainn